Wa hlalerile mahungu kusuka eka u ta khawula news lama u tiseriwaka wona kahle hi maphepha. Mahungu xitalo, etikweni ra ka Malamulele emugangeni wa Xitlhelana ku kumekile jaha leri nga ni nsimu ya mbangi. Nsimu leyi ya mbangi yi endle leswaku vana vo tala va nga yi eswikolweni va tshama emakaya va dzaha timbangi. Sweswo swi endle leswaku vatswari ni vaakatiko va susumeteka ku va va hisa nsimu leyi ya mbangi. Xiviko lexi landzelaka u tiseriwa xona hi Yes Power kusuka eka siku leri fanaka etikweni ra ka Malamulele. Hi vhakele tiko ra ka Xitlhelani hi tlhelo ra vupeladyambu bya Malamulele, laha vana va xikolo va nga ha yiki eswikolweni hi timhaka to dzaha timbangi, laha vaakatiko va nga dlina va hlundzuka va hisa nsimu ya Germany ya timbangi. Sweswiwani hi na Germany ku a kota ku hi hlamusela matitwelo ma yena hi ku va a hiseriwe nsimu ya mbangi. Germany. Ah, Germany.